So we finished last time. Text 52, I hope. Like this. で、前回はシリマドバーガバタム10編11章の52節が終わったところだと思います。We finished at 52. I'm not sure. Okay. Yeah, it's okay. I think also around like this. Sorry? Yeah, I also think around 52. My memo is from 52. Okay. So Tadabakarim Sulok Vasina Samakiran Nand Mallikarabi Samidire Chanakan Shankas Pastove Stad Viksha Gopal Suta Visis Mide. At that time, the celestial denizens of the higher planetary system showered Mallika Pushpa flowers grown in Nandana Kanana upon Krishna, the enemy of Bakasura. They also congratulated him by sounding celestial kettle drums and conch shells and by offering prayers. Seeing this, the cowherd boys were struck with wonder. その時 Now に I read slowly that you can translate. At can that time, Radha? yeah, So can I translate in back channel or like this? Many Japanese are here and my friend also here. It's possible? Open channel translation. She can listen your voice also with me. yeah, I read once again. Thank you. At that time, 当時 the celestial denizens of the higher planetary system showered Mallika Pushpa, flowers grown in Nandana Kanana. でその時に貴重な、天界、高い惑星のところからマリカのプシュパ、花が捧げられた。それはなんだかーなで、咲いたものであった。Upon Krishna, the enemy of Bakasura. クリシュナ、バカースラの敵、クリシュナの上に。They also congratulated him で、彼らは by sounding. Yeah, you do. 彼らはまた、クリシュナのことをこのようにも祝福している。By sounding celestial kettle drums and conch shells. ホロガイ。And by offering prayers. 祈りを捧げることによって。Seeing this, the cowherd boys were struck with wonder. これを見て、牛飼いの男の子たちは驚きに圧倒した。So many times Krishna appeared as a savior of these Brajavasis. たくさんクリシュナはブラジャバシーたちの治安を守っている。But whenever they looking that some special arrangements are there, like the higher planetary system, they are showering the flowers on Krishna. でも時々特別なことが起こる。天界の高い惑星の人から花が注がれたりとか。All this
Brajavasi children, this was little strange to understand what's going on. だから、ブラジャバシーの人にとっては一体何が起こっているのか時々わからない。Because they were completely innocent and simple. ブラジャバシーの人ってのはとってもシンプルで深く考えないから。So for them, this was nothing more than strange, wonder. だからブラジャバシーにとっては、それ以上、不思議だ。まあ、それ以上何もないんですけど。Now text 53. 53節。Muktam bakasya upalabhya balaka ramadaya prana nivendriyogana sthanagatam tam parirabhya nirvritaha praniyavatsan prajmetya jagu. Just as the senses are pacified で、まあ、まる when で、consciousness and life return. で、意識や命が戻ってきたときに感覚器官がまた蘇るように。So when Krishna was freed from this danger, クリシュナがこの危険な状態から自由になると、all the boys, including Balarama, thought that their life had been restored. バララームを含むすべての男の子たちもまた生き返ったようになった。クリシュナが蘇ったから生き返ったようになった。They embraced Krishna in good consciousness. いい気持ちでクリシュナを抱きしめ、And then they collected their own calves 自分たちの子牛を集め、and returned to Brajabhumi 男 where の they declared the incident loudly. 男の子たちはブラジャブーミーの地へと戻っていった。そこで何が起こったかを大声で話しながら。Here is the one word is coming, declared the incident loudly. で、最後のところで何が起こったかを大声で喋りながら帰るとありました。So the many time it was happening, it was the practice of the inhabitant of Rajabhumi. Rajavasis have a particular kind of practice to collect some incident in their poetry. で、ブラジャバシーの人たちは何をしているか。ブリンダーバンでいろんなことが起こる。で、その起こったことを詩にして歌ったりよくします。So here they did the same. 同じことがされています。They composed poetry about the incidents で、何が起こったかを歌にしています。that occurred in the forest when Krishna performed his different activities of killing the asuras. アスラ、悪魔たちを殺す様々なクリシュナが活動したその森で何が起こったかを。So in Srimad Bhagavatam, we can see that these things are composed in the form of stories and poetry. バガバタムの中でも見受けられます。何が起こったかということをこのように歌になったりしています。And all this have done by professional poets. で、プロの詩説家がこれを歌にし、And these professional poets were singing also, sing で、プロ that の in 人 future たちが people can sing. プロの人たちが作った歌を将来私たちはまた繰り返し歌うことができています。That's why declared the incident loudly means they were singing. で、ここで男の子たちが大きな声で歌っていますが、それを書い आज て、 कान्हा ने असुरा को मार दियो रे, आज कान्हा ने असुरा को मार दियो रे, आज कान्हा ने. This type of poetry.
じゃあ、岩 So 原 they ジャバ were シ so they're singing Brajavasi mood, singing like ボロ、 this. ボロボロ、 Now こんな text 感じです 54. よって。はい、Thank you. श्रुत्वा तद विस्मिता गोपा गोपेश्चाति प्रिया धृताः प्रत्यागत निबोध सुख्या दक्षंत कृषि दक्षिणा. When the cowherd men and women heard about the killing of Bakasura, brother of Putana, in the forest, they were much astonished. 牛飼いの男の人たち、女性たちが、このバカースラ、プータナのお兄さんを森でクリシュナが殺したという話を聞いて、ブラジャーの人たちは非常に驚きました。Upon seeing Krishna and hearing the story, で、クリシュナを見て、この話を聞いて、they received Krishna very eagerly, thinking that Krishna and the other boys had returned from the mouth of death. ブラジャーの大人たちはクリシュナを非常に愛情深く受け入れます。なぜならば、クリシュナや他の男の子たちが死の間際から蘇って戻ってきたと思ったからです。The one thing to be noticed that how nicely, very simply, they are accepting the things. で、ここで興味深いのは、ブラジャーバシーの人がいかにシンプルに物事を受け入れているかということ。How much love of our Ishtadev that he doesn't want to interrupt 愛に the 溢れてる。 sweetness that 愛に溢れてるので、もう甘く、深く考えないで甘く受け入れるだけ。the sweetness coming from the side of devotee. で、その甘さは実はデボーティーの側から出されているというのがポイントです。He's complete. Why he need to do all these things? なんでこんなことできるのかしらと思いながら。But the mood of Brajavasi attracted Krishna's mood. で、このブラジャバシーのムードがクリシュナを引きつけることになる。And Krishna thinking, why I came? I came for this. だからクリシュナ考える。なんでここにいるのか。このために僕はここにいるんだと。Thus both sides, Ishtadev and the devotees, both are enjoying で、この in よう a に、 very simple and normal way. イスタデーバもデボーティーもこうやってシンプルに愛情交換をして味わっているのがブリンダーバンなんです。No need to explain so much big explanation on the level of Shastra. No need of big explanation, big philosophy. Simply accepting. ややこしい哲学的な経典上の説明はいらない。ただもう受け入れるだけ。Thus, the Brajavasis, the parents of cowherd boys, they look upon Krishna and the boys with silent eyes. で、このようにしてブラジャーの大人たちはクリシュナと男の子たちを穏やかな目で見つめ、not wanting to turn their eyes aside now that the boys were safe. 男の子たちが無事に帰ってきたので、じっとただ見つめていました。So now Prabhupada is writing on to the same thing. Because of intense love for Krishna, プラッパードも同じことを言っています。クリシュナへの強烈な愛のため、the cowherd men and women simply remained silent, simply. 牛飼いの男たち、女性たちはただシンプルに黙ったままだった。Thinking how Krishna and the boys have been saved. いかにクリシュナや男の子たちが無事に戻ってきたか、それだけ。The cowherd men and women looked upon Krishna and the boys
and did not desire to turn their eyes aside. 牛飼いの大人たちは、クリシュナと男の子たちをじっと見つめて目をそらそうとしたくなかった。Because all they gone inside the mouth of Bakasura. で、 And it was almost not possible. そう、バカースラという悪魔の怖い口から出てくるなんてとても普通はできない。But they have been saved. でもなぜか彼らは助かった。This was the most surprising moment for them. だからこれは最も驚きに値することなんです。Unbelievable. 信じらんない。How it is possible? なんで In any small incident, Brajvasis are saying, how it is possible? どんな些細なことでもブラジャバシーの人はなん How で could have this possible? なんでそんなことってなる。Because the simplicity. シンプルに生きてるから。They are not using a lot of their intellects. I guess like this, I guess like this, I guess like this. で頭を使って僕 Like は in modern とか、そういうこと言わない。 intelligent people doing. 頭 They い are い not と doing anything. 時に言われる人はやるけれども、ブラジャバシはそんなこと言わない。すごい。Text 55. 55 Bhavo 節。 patasya balasya bhavo prityovo bhavan apyasid vipriyam tesam kritam purvam yato bhavyam. The cowherd men, headed by Nanda Maharaj, began to contemplate. ナンダマハラージを筆頭とする牛飼いの男たちは言い始めた。It is very astonishing びっくりした。 that although this boy Krishna has many times faced many varied causes of death, このクリシュナという男の子はもうたくさん死んでしまうようなことに直面している。by the grace of the Supreme Personality of Godhead, でも、至上主の慈悲によって、 it was these causes of fear that they were killed instead of him. 彼の代わりにその恐ろしいことを殺そうとした者が死んでしまうのだから。The cowherd men innocently thought, 牛飼いの男の人たちはあまり深く考えずに思っている。and saying, our Krishna is innocent. で、彼らは言います。私たちのクリシュナは何も知らないから。The causes of death that appeared before him 死に至らせるようなことがクリシュナの前に現れても、were themselves killed instead of Krishna. なぜかクリシュナの代わりにその人が殺されてしまうのよ。This is the greatest grace of the Supreme Personality of Godhead. これこそが至上主の最高の慈悲だわと彼らは言う。So this happens in our life also. で、これは私たちの人生にも Innocency is not foolishness. 深く考えないというのはバカであるということではありません。Many people can think innocents are fools. たくさんの人は言います。イノセント、あまり深く考えないということはバカだなぁと。No, そうじゃない。they don't know actually which kind of energy help behind innocency. で、そういうふうに言う人は知らないんです。その深く考えないということの背後にどんなエネルギーが流れているか。Any kind of innocence. どんな類であれ深 You く考えない。 remember always. A person is completely looking like a fool. Is really not a fool.
He is innocent. There is a big difference. We do mistake many times to understand all these things. だから多くの人がこの深く考えない Because と we think that we are intelligent. 深く考えないということと、バカということを混同しがちなんです。だから本当に頭がいいということはどういうことかというのがポイントです。This kind of fake proud doesn't let us to understand the meaning, the difference between foolishness, difference between innocence. で、この深く考えないということ、そして、バカだということ、この違いをよく理解してください。The baby is inside the mother womb. 赤ちゃんがお母さんの中にいるときに、Who protects? Who cares? 完全に守られている。At that time, this Jiva is totally innocent, not knowing anything completely. その時にジーバ、生命体は完全に何も考えないで自由ですね。Our Ishtadev was, Krishna was, he need me. で、私たちのイシタデーバもそうです。私が必要なのね The。same thing after coming out in this material world. で、同じことがこの物質界に現れても起こります。If one who is not contaminated with the dirt of this material world, なので、物質的な思考がない人はそうなる。doesn't matter what he is doing 一体その人が何をしていようが関係ない。 or not doing. 何かしてなくても関係ない。One source of energy is always there behind him. ということは、背後に何かそのエネルギーがあるからそうなっているということです。深く考えないというの。That's why the teaching is there many So times by our Mahajans. それが私たちのマハジャンたちが何度も何度も繰り返し私たちに言うことです。Never disrespect anyone. だから決して他の人のことを、敬意を払わないことをしてはいけない。Amani na man dena. This is important over there. すごく重要です。Now text 56. 56節。 Atapyabhi pantenam nevta ghordarshana jigham sayana masadya nan nasyantagno patangvat. Athapya bhivamtena nevte ghordarshana. Although the cause of death, the Daityas were very fierce. They could not kill this boy, Krishna. どんなに死の間際に追いやろうとも、大茶たちは非常に恐ろしかったものの、クリシュナを殺すことができなかった。Rather, because they came to kill innocent boys. この純粋無垢な男の子たちを殺そうと彼らはやってきたものの、As soon as they approached, they themselves were killed. Exactly like flies attacking a fire. すぐに彼らが近づいたら殺されてしまった。それはまるで飛んで火に入っていく虫のように。If flies want to attack on fire, what will happen? で、ハエが Fly will finish. ハエが火の中に入ったら当然死にますね。Nanda Maharaj, Prabhupada is not saying in his purport. Nanda Maharaj innocently thought, ナンダマハラージは純粋無垢に考えます。perhaps this boy, Krishna, formerly killed all these demons.
多分、このクリシュナは一般的にこれらの悪魔すべてを殺していると思われている。And therefore, in this life, they are envious and are attacking him. だから今世において彼らは嫉妬からまた彼に攻撃をしてこようとする。But Krishna is a fire でも and ク they リシュ are ナは flies. 火であり、その殺そうとした悪魔は、まるでハエである。And in a fight between the fire and flies, the fire is always victorious. だからハエと火が戦ったら常に火の方が勝つに決まっているのだ。Fighting is always taking place between the demons and the power of the Supreme Personality. 悪魔と至上主の力において常に戦いというのは続きます。Paritranaaya sadhunam vinashaya cha dushkritam. Anyone who is against the control of the Supreme Personality of Godhead must be killed. 誰であれ至上主に歯向かう者は必ず殺されます。Life after life. 何世にもわたって。Ordinary living beings are subject to karma. 一般の生命体はカルマに依存していますが、But the Supreme Personality of Godhead is always victorious over the demons. 至上主は常に悪魔に勝ちます。So it is very simply that we cannot go against the control, これはすごくシンプルなことで、 superpower. 支配している力に私たちは歯向かう必要はないということを教えています。Very clearly we should understand this. We are under control of something. 何かの支配下に置かれているということがよくわかる。Even as a dasi, we are under the control of Srimati Radhika. 私たちはダーシーだけれども、シュリマティ・ラディカの支配下に置かれているし。Text 57. 57節。Aho brahma vidam bacho na satya samti karhichit. Gargo yada hai bhagavan na bhavavit raivyat. The words of person in full knowledge of Brahma never become untrue. ブラフマンの知識に満ちている人の言葉というのは決して間違いがない。It is very wonderful that whatever Gargamuni predicted, we are now actually experiencing in all detail. これは非常に驚くべきことです。なんであれガルガブニが予言したことが今まさに細かなことにわたって経験されているからです。So Gargamuni was their guru, Nanda Maharaj family guru. で、ガルガムニというのはナンダマハラージのグルーです。And he said about the nature of Krishna and Balarama, everything, how they will be. で、彼はブラフマンであり先生術師でもあったので、なの That's why で、 here クリシュナとバララームが将来何をするかを予言した。That's why the name of Gargamuni is here. だからここでガルガムニという名前が出ています。Prabhupada is something saying in his purport. The
The purpose of human life is indicated in the Brahma Sutra. ブラフマスータラーの中に人間の目的が書かれている。Athato Brahma Jigyasa. To make one's life perfect in the past, present, and future, to make one's life perfect in the past, present, and future, 過去において、現在において、未来においても人間の完成をするために、one must learn about Brahma. ブラフマンについて私たちは学ぶべきである。Because of intense affection, Nanda Maharaj could not understand Krishna as he is. 強い愛情を持っていたために、ナンダマハラージはクリシュナをクリシュナそのものとして理解することはできていない。Garga Muni was able to know everything. ガルガムには全てを知ることができる。Past, present, and future by studying the Vedas. ベーダを学ぶことによって過去も現在も未来も彼は見ることができる。But Nanda Maharaj could not understand Krishna directly. でも、ナンダマハラージはクリシュナを直接理解することはできない。So many scriptures are there. If you want to understand by our, I was a good student at my time in my school and universities. I can understand many books. What is the big thing in this? Well, I can understand. It's not a big thing for me. Something is there. Okay, it's a book. I read so many books in my life. But the problem to read this book and to understand. I am so qualified. I can alone understand whatever everything is written in this book. で、大学の時に僕は結構本を読んだ。で、他の人が理解できるようなことも結構たくさん学んできました。Well, definitely this is not like this. でも、間違いなくそういうことではここではないんです。The language that has been used, that is used in scripture, in Shastra, are totally different than the books what we read in our life, material life. Wow. 経典の言葉というのは現実世界と離れていることが多いし、この物質界において起こっていることとはかけ離れていることも言葉というのは結構ある。Even this book is translated in your own mother tongue. It is not possible for anyone to understand clearly until there is not any guru to make you understand that what is exactly this sentence of this book or this scriptures is going to say to you. はい。なので、その経典がたとえあなたの母国語で書かれていたとしても、実際にそれを説明してくれる、分かっているグルに聞かない限り経典の内容というのはまず分からないでしょう。This is not possible in the spiritual world. ですから、possible. If someone has that kind of very elevated samskaras for the previous life, 前世において exception is always exception. 前世において特別なサンスカーラがある人は別ですけれども、精神界についてのことは、物質界であればもちろんですし、精神界のことについてはなおさらそうでしょう。These type of people are not in large number of. そんなにたくさんの人はそれはいないと思いますね。Because of his intense love for Krishna. クリシュナへの強い愛のため、
The things are very clear here. ここではっきり書かれています。To understand someone or to love someone, which is easier? で、愛がある人と愛がない人、どちらの方が相手のことを簡単に理解できると思いますか？ To understand someone, to love someone, which one is easier? 誰かを理解しようとしたときに、愛のある人、愛のない人、どっちの方が簡単に理解できると思いますか？ When we go to understand someone, it is difficult. で、誰かを理解するとするのは難しいこと。But the nature of love is just accepting. でも、愛の性質というのは何かというと、そのまま受け入れるというのが愛の性質ですから。Whether I should go to understand or I should go to love. 理解していようが、していまいだろうが、とにかく愛するんです。Definitely when you love, then after you understand everything. で、愛があれば間違いなく時間が経てば全てを理解するでしょう。But before love, if you try to understand, で、なんでそういう人が一生懸命理解しようとするんですか？ though you understand, どうやって理解に入りますか？ but this understanding is only till understanding, not till love. でも、頭で理解しようとしているうちはまだ愛の段階ではないということ。You understood? Finished. Okay, now I understand. 理解わかりました。はい、じゃあさようならとなるでしょうか。So he forgot who is Krishna and could not understand Krishna's potential. だから、ナンダ・マハラージは、クリシュナが誰かわからず、彼の力を正確に理解できないんです。Although Krishna is Narayana himself, クリシュナがナーラーヤンご自身なんですけれども、or we can say Narayana is the part and parcel of Krishna. で、私たちはナーラーヤンはクリシュナの一部の化身だということを知ってますね。But でも、Gargamuni at the time of the giving name ceremony, he didn't disclose this secret. で、ガルガムニはこの命名式の儀式の時にそれを明かしませんでした。Thus Nanda Maharaj appreciated the words of Gargamuni. ですから、ナンダ・マハラージはこのガルガムニの言葉を称賛しましたが、But because of deep affection, でも、 he could not understand who Krishna was. クリシュナが誰かわからなかった。Although Gargamuni had said that Krishna's qualities would be exactly like those of Narayana. ガラグマニはナンダ・マハラージに言ったんです。クリシュナの質はまさにナーライアンそのものだまでは言ったけれども、それを理解することができなかった。Gargamuni didn't disclose, or by the mercy of Krishna, Krishna didn't wanted to disclose this. The Yogamaya just sat down on the head of Gargamuni and said, "No, you cannot say this. クリシュ I ナの want 意 to enjoy differently." クリシュナの意志によってヨガマーヤが働いたから、ガルガムニはそれを明かさなかった。You cannot do this. で、クリシュナが望んだのであれば、それはできないんです。違う I 理 want to enjoy differently. 違う楽しみをここではしたいんだと。So while reading or while listening, we can understand how means in our sampradaya, in Vaishnava sampradaya, in Gaudiya sampradaya, Srimad Bhagavatam, everywhere is sweetness. Even the killing and demons is a separate thing. But when we go to understand more and more after listening,
In every corner there is sweetness. Personally, I never felt that something, because I was thinking that, yeah, Leela is going on, but the one part of this Leela is to killing demons, but just after the moment of some finishing these words or something, sentences, again the sweetness, big ball of sweetness is there. So mind never goes that Krishna, that to whom Krishna killed. そう、私たちのサンプラダイヤにおいて、で、シュリマドバーガバタムを読んでいくと、至るところに甘さが溢れていることがわかります。で、これは今まで私が予想もしていなかった素晴らしいことです。どんな悪魔を殺したかということよりも、そのリーラの中、リーラは知っていたけれども、その中にこのように全て甘さが入っているというのを知れるのが、ただこの読んで聞いているだけ、サンプラダイヤの中で聞いているだけで溢れているのが素晴らしいです。The two sweet words came here from Nanda Maharaj's side. ナンダマハラージから2つの素晴らしい甘い言葉が出てますね。Intense love for Krishna. クリシュナへの強い愛とか、And because of his deep affection. 深い愛。わかりますか？ These sweetness are there or no? で、そこに甘さはありませんか？ So killing of demons disappears in front of these words. で、悪魔を殺したとかっていう言葉が、この言葉によって追い隠され、全く違います。A person who likes to eat sweet will eat sweet. You cannot stop. 甘いものを食べるのが好きな人は、甘いものを食べるのをやめられませんね。He has nothing to do with how many sour or how much salty or how much bitter things are there. He will choose only sweetness. どんなに苦いもの、酸っぱいもの、しょっぱいものがあっても、甘いものがあったら常に甘いものをそういう人は選びますね。I mean to say that whatever is coming, okay, many things are there. But by the practice, it happens automatically that our mind goes on the sweet mood of the all paragraph or the all verse. And this happens first. This mind catch first. Oh, quickly. Nanda Maharaj has a lot of love for Krishna. My God, how much love that he's forgetting. He's thinking inside something. But this deep affection, this intense love is not letting him do. We are drunker. We are crazy. You try to understand. 私たちが修練していることをやっていくと、自然と甘い言葉に引きつけられて、そればっかりを選ぶようになってしまう。気違いだって言いました。So now we will move on text 58. じゃあ、58節。Sacinandadayo Gopa Krishnam Katha Muda Kurbanto Ramamanasya Navindan Bhavavednam. In this way, all the cohort men headed by Nanda Maharaj enjoyed topics about the pastime of Krishna and Balaram. In this way, all the cowherd men headed by Nanda Maharaja ナンダマハラージを筆頭とするすべての司会の男たちは enjoyed topics about the pastime of Krishna and Balarama with great transcendental pleasure. 大きな超越した喜びの中で、このクリシュナとバララームのリーダーの話題を楽しんだ。And they could not even perceive material tribulations. 物質的なことなど全く気に留めなかった。
Here you see again it is written, the cowherd men, headed by Nanda Maharaj, the word came enjoyed で、こ topics about the pastime. 牛飼いの男たちは何をしたかというと、そのリーラを楽しんだと書かれてる。Of Krishna and Balrama. クリシャとバラララのリーラの話を楽しんでいると書かれている。Great transcendental pleasure. これが大きな超越的な喜びであると。Because they all are at the transcendental platform. なぜならば彼らは超越的な立場で話しているので。And written, not even perceive material tribulations. 物質的なことなど気にしない。Materialistic way is not touching at all. 物質的な要素は全くそこに関与しません。The Prabhupada is saying in his purport, here is an instruction about the result of studying or discussing the Krishna Leelas. これがクリシュナリーラを学んだり、話したりする結果が現れている部分です。That appear in Srimad Bhagavatam. シュリマドバーガバタムに明らかになっています。Sadhyo hridaya avaruddhyate prakritibi susrubhis tat kshanat. Nanda Maharaj and Yashoda in Vrindavana appeared like ordinary person of this material world. ブリンダーバネにおいて、ナンダマハラージとヤショーダは一般的な、人のように現れました。But they never felt the tribulations of this world. だけれども、いわゆる物質存在の苦しみを決して感じることはなかった。We have also the qualities same like Nanda Maharaj and Mother Yashoda. But 私たちはナンダマハラージやヤショーダと同じような性質を持っていますけれども、most of the practice with this material world この物質界で私たち is が a 何を little higher than the practice of the spiritual. で、物質的なことの方が今までスピリチュアルなことよりも勉強してきたように思いますね。This is also true that we cannot totally remove. But by the practice, we can legitimate. So, the most of the part of our mental attention will be in spiritual. だから私たちは完全にナンダやヤショーダのように物質的なものを消すということはできないかもしれない。だけれども思考の部分においてできるだけそれを減らしていこうと修練することはできます。Many times it happened with them that sometimes they met many dangerous situations created by the demons, Nanda Maharaj and Mother Yashoda. 悪魔たちによって大変危険な目を遭っているのは事実ですね。ナンダや、ヤショーダも。So here, this is the only very simple and exact practical example. ですから、ここでシンプルで具体的な模範例が示されている。We can follow, we can practice after listening how Nanda Maharaj, Mother Yashoda, and how gopis and gopas are doing. だからこういうリーダーを聞いた後に何か出来事が起こった時にヤショーダやナンダマハラージ、ゴーピやゴーパたちがどのように対応しているか、そのムード、心情を私たちは実生活で修練して取り入れていくことができるんです。Following footsteps of Nanda Maharaj and Mother Yashoda means practicing. We can try to practice like them. ナンダマハラージやヤショーダ、ブラジャの人たちの足跡に従うということは、実生活でそれを実践するということです。
They were the parikars of Krishna's Leela pastimes. They were では performer in the Leela of Krishna. で、クリシュナはこのようにリーラを展開します。And then definitely they were on higher platform. で、そのリーラはもちろん高い段階で行われていますが、But these are the examples through these scriptures that we can also, if we want, we can also practice. で、これは経典に書かれていることではありますが、私たちがやりたいと思えば実生活の中ですぐに取り入れられることばかり。And this can become the root cause of our happiness, even living in this material world. それこそまさにこの物質界に生きていたとしても、私たちがここに生きる目的の根っことなることができるのではないでしょうか。Just by sharing, reading, talking, the activities of the pastime of Sri Krishna, Srimati Radhika, all the gopis and gopas, manjaris, ただ、シリマティラ、 anarthopasanam, ゴピー、ゴーパーたちのリーダーをこのようにシェアして聞いていくだけで、それはすぐできるようになります。ジェラーで。but we have to remember that by slowly practicing this happening, not in a day, maybe not in a month, or maybe not in years. で So 私たちが忘れてはいけないのは、それは1日や数ヶ月、数年でおそらくできるものではないということです。or in months and months, in years, I paused, nothing happened. I don't know, I give up. No. 何ヶ月やってもできないからもうやめますといった類のものでもない。Dridha Vishwas, firm faith in the heart. ハートに強い信念。 One day it will be. He has to do. He is my well-wisher. He promised through the Shastra. He will definitely do because I love him. I love her. And my love is not weak love. My love is very, very strong. This is strong faith in the heart. ハートの中に強い愛を持つんです。いつの日か私はそうなれるに違いない。そしてあなたは望みを叶えてくれる人だということも私は知っている。だから強く、 Radha Mohan is mine. なぜならばラーダモーハンは私のものだ。 They are my own. ラーダモーハン No は one can separate me from them. あなたから離れることはできない。 I love them. They love me. This I know. How I will know? No. I know this. They love me. I love them. どうやって知るとかではないんです。私はただ知っているんです。 Strong 彼らが私を Kind 愛 of して inside the heart. 彼らが私を愛していることは知ってるし、私も彼らを愛していることは知っている。それはハートに明かされる。 Who is my caretaker? 誰が私のお世話をしてますか？ I am Dasi. 私はダーシーでしょ？ I have no need to think that how she will take care. She knows better. どうやって私のお世話をしてるかなんて考えることはない。考える必要もない。 She is giving birth of qualified people. How much she is qualified to understand all these? で、私のような資格のない人たちのことをお世話してるんだから、どうやってそのことを理解する資格なんかあるのかしら。 But this Dridhata, this Nishtha, Radharani is mine and I belong to her. This very strong Nishtha inside the heart. This is the lalsa, this greed, this burn, this fire should be inside the heart. ハートの中に保養 This を next, ニシュタ。私はあなたの this もの will bring だ。 one day. だからいつの日か必ず叶えてくれるはずというニシュタを持 Not つ。 happening today, no problem. 今日来なくてもいい。
I am not concerned about that. How much development, this, that. I am only doing step by step every day. When it will happen, what will happen, I don't know. I know only one thing. I love them. どれだけ私が成長したかなんていうのを考える必要ない。毎日できることをコツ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 やっている。で、私がただ知っているのは彼らが私を愛し、私があなたを愛しているということだけ。This is my last station. I will not go anymore anywhere. で、これが私の最終目的地なんです。私はもうこれ以上他のところに行くことはしないから。Iti vigyaya devi tvam naimam charan antikam. Last. Only this is the last. I'm not going anywhere else. これが最後の場所。他のどこにも私は行かない。Naimam charan antikam. Tavai vasmi. I'm yours. Na jivami binatoham. Iti vigyaya devi tvam naimami charana. I am sitting in your lotus feet. This is the final goal of my life. 私があなたの蓮華の皆のもとに座るのはこれが。You want to see me suffering in this material world again and again. You decide. My suffering is not enough till now. I faced. If you want that this is the not last suffering, no problem. Even in that I am ready. I can take birth again and again. I will suffer again and again. But I will come to you only if something happens like this, that I need to come again because of my karma, because of my false ego. But I want to come to you only. たとえ私のカルマの結果で、またこの世界で苦しまなきゃったかとしても、それは私は受け入れましょう。だけれども、ただ私はあなたの足元だけに座るし、どんなに生まれ変わろうとも必ずあなたのところに行く、あなたのところに行く、あなたのところに行く。これが私の最終目的地だからであり、あなたから決して離れることはありません。My dear, sometimes because of the influence of different things, we start thinking differently. 何かの影響で時々違う考えが入ってくるんですけど。Because this material has also its own different power. 物質界にもいろんな力が流れている。That's why it is said. で、ここでは。So we have to be with this type of scripture. 経典が Bhagavad Gita, ギーターや Chaitanya Charitamrita, Vilap Kusumanjali, say Radha Saraswati. These are the jewelries from the treasure of our sampradaya. で、これらの経典は私たちのサンプラダーヤにおける宝物です。How much we can thankful to our Acharya, and what type of treasure they given us through these all scriptures 私 by たち their experiences. アーチャーヤたちに感謝してもしきれない、どれだけの宝のような経典を私たちに残してくださったか。We don't have anything to give you back instead of this treasure. We don't have anything. この We can 宝 give 物を only our humble obeisance in your lotus feet. この宝物にどれだけのものも私たちはお返しができない。ただ敬意を払うしかない。頭が下がるしかない。Our acharyas are very merciful. 私たちの扱いは非常に慈悲深いのは疑いがない。No words to explain, say anything more. それ以上言葉が出ない。So Vyasadeva has given this literature so that everyone may understand one's transcendental position simply by discussing Bhagavad Gita.
ビアスデーバはこのようにバーガバタの話をすることによって大切なことがシンプルにわかるように残してくださった。Even at the present moment, everyone, everywhere can be happy and free from material tribulations by following Srimad Bhagavatam. シリマットバーガバタムに従えば、今世においても物質界の苦しみから解放される。There is no need of austerities and penances, 何の権威もいらない。which in this age are very difficult to perform. Forget. 今世においては非常にいろんな困難をするのが難しい。Sri Chaitanya Mahaprabhu has therefore declared, シリチャイタニャマハバババだからこう言った。Sarvatma Snapanam Param Vijayate Sri Krishna Sankirtanam. In his sixth Ashtakam he is saying, シャーシタカンより。by our Krishna consciousness movement, we are trying to distribute Srimad Bhagavatam so that anyone in any part of the world can be absorbed in the Krishna consciousness movement by chanting and hearing about the activities of Krishna and be free from all material tribulations. だから私たちのクリシュナ意識の活動において、私たちはこのシュリマドバーガバタムをできるだけ配ろうとしている。そうすれば、この世界にいる誰であれクリシュナ意識に没頭することができるからである。それは聞いて唱えること。クリシュナの活動を聞いて唱えること。それによってあらゆる人がこの物質界の苦しみから自由になることができる。So, this is a very nice chance. Through Prabhupada we got the last text I'm going to chant. プラパダの言葉にある通り、私たちはそのチャンスを得ることができている。Evam bihare kaumare kaumaram jat turvaje nilayane setu bander markoto pallavanadhivihi. In this way, このように、Krishna and Balarama passed their childhood age in Brajabhumi by engaging in activities of childish play. クリシュナとバララームは子供時代をブラジャブ海で過ごした。まるで子供のように遊びながら。Such as playing hide and seek, かくれんぼ。 constructing a make-believe bridge on the ocean, まる and で jumping here and there like monkeys. 海に橋を架けるような遊びをしたり、また猿のように飛び回る遊びをしたり。So, for today, thank you very much for all of you. 今日はこのぐ Thus らい end に。 the Bhaktivedanta purports of the 10th canto, 11th chapter of the Srimad Bhagavatam, entitled The Childhood Pastime of Sri Krishna. 以上 Next week, が11編、 yeah, 10編11章の、クリシュナの子供時代のリーラの話でした。来週からは12、12章。Next week. so in the chapter 12, again one demon liberation is there. It's called Aghasura in the form of this big python snake. で、 This is 来週からアガースラという大きな蛇の話、また別の悪魔のリーラが出てきます。 Again, this is a sweet Leela by Krishna and Balrama with his cowherd boys. 牛飼いの男の子たちとクリシュナバララームの甘いリーラです。
うん。 This is little big, I think. ちょっと長い章です Big, ね。 big explanations I can see over here. うん、たくさんのことが書いてあるとこう眺めてみると。 Not big means very less. Somewhere it's very big, but mostly even Prabhupada is not saying any purport also. Anyway, we will at our level discuss. が書かれています。 Little you, little me will understand and then we will share. Jai Jai Sri Radhe, Jai Jai Sri Radhe, Jai Jai Sri Radhe. Dandavat to all of you in your lotus feet. Thank you very much to give your time. We will see next week again. Dandavat to all. Jai Ho. Wow. Today, Goramita is Thank you, Goramati Prabhuji. ji, Bhakti Lata ji, and Hiroko ji, and David Prabhu ji. Special thanks to you that you are present over here. I'm very happy. We all are very happy to see you over here. We're all sweet Japanese devotees. 皆さんがここにいらして嬉しく思い Every ます。 Sunday. 日曜日なのに日本の方がこんなに真剣に聞いてくれてるのが嬉しい。 Thank you very much to be here. Hopefully, you will like our association next week also. もしお好きでしたらぜひまた来週もいらしてください。 Sorry for any mistake. And whatever I said, it's not my words. It's all Radharani's mercy. I'm not that much qualified to explain or say something. I'm just some words exchanging with you. Whatever is coming just in bhava, spontaneously, whatever is coming by the mercy. Even I'm not reading, they are reading. Even I'm thinking, I'm not thinking, they are thinking. Whatever is happening, it's all happening because of Radha Mohan. So all the finally goes in their lotus feet, in the humble obeisance in their lotus. Thank you very much. Jai Jai Sri Radha. Thank you very much.